Ulus ilçemize doğal gaz verilmesinin, doğal gazın ilk ateşinin yakılmasının töreninde sizlerle beraberiz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Karadenizimizde hemen karşımızda bu doğal gaz bugüne kadar niye keşfedilemedi? Yabancı gemiler geldi, burada yok dediler, paramızı aldık, gittiler. Ne zaman yerli, milli, sismik arama gemilerimizi aldık, kendi kendimize araştırdık, işte o zaman bulduk. O yabancıların yok dediği yerde doğal gazın olduğunu gördük. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah.